Siasa cia nthiguru ni cionekete kurura kiri mambura ja kuruguria gikundi kia Ameru baria baturaga mbwa kiria kiguciita Ameru in Pwani Welfare Association. Kiri mambura jaja jaria jakarikirite muciini jwa Mombasa na gukinywa ni atongeria nkabu, ario mubunge Mpuru Aburi, munini wa rais, noonekete kugwatwa mbaru bunene. Ameru bakirombwa kuringa njeki thirikari ya Kenya Kwanza. Amwe na atongeria bangi baria bakinyite mamburene jaja ni mubunge Taitumu PS Kilemi Kiburi na bangi nkabu. Rugono ruu ruthuraniri ni Martin Dula. Mpuru Aburi ni tutam, kiongozi mchapa kazi. Siasa cia tutam ni igwatite mwanki kiri mambura ja gukungwira ngwataniro ya Ameru baria bakaraga mbwa, atongeria baria barari kiathone kiu bakionekana kugwata mbaru Rais William Ruto na munini wawe Professor Kithure Kindiki. Bakiaria bari Hadija Primary School, gicigo bunge kia Nyali, kaunti ya Mombasa, batongeretwe ni ageni ba gitio mamburene jau, mubunge Mpuru Aburi wa Tigania East, mubunge wa Igembe North Julius Taitumu na PS wa Iwanda Kiburi Kiremi. Atongeria baba ibaugite ati bo ibakugwata mbaru kuthurwa kwa Rais Ruto 2027, na kuuma au Professor Kindiki nawe ajukie giti kia urais. Sisi wa Meru tuko kwa serikali. Mwaka wa 1960s, waliongoza nchi hii alikuwa ni Mkikuyu. Hatukuambiwa tutoke kwa serikali. Ikachukuliwa na Kibaki miaka 10. Mmeru hakuambiwa atoke kwa serikali. Ikachukuliwa na Uhuru Kenyatta miaka 10. Mmeru hakuambiwa atoke kwa serikali. Ikachukuliwa na Gachagua miaka 2. Mmeru hakuambiwa atoke kwa serikali. Wakati ule imechukuliwa na mtoto wetu Kithure Kindiki, ndio si tuambiwa kwamba tutoke kwa serikali. Mtakubali? Mtakubali? Kuambia nyinyi watu wetu, ikama weri muchitiri kithakene, itikama weri mwithwene. Ni sawa sawa? Watu wengine wataingia na kuambia, "Oh, sitaki kuona Kasongo, sitaki nini." Sasa maendeleo yako wapi? Barabara utatafuta kule wa Munyoro. Fire si fire. Noma ti noma. Si tuwe watu wa kusema asante that that community called Meru has produced the Deputy President of the Republic of Kenya in the name of Professor Kithure Kindiki. We must say the president, tumwambie asante. Sasa, because, like mheshimiwa amesema hapa, kilikili nje tatike vyambi. Kama sasa ni mtu mwingine angejua kuna shida, kuna basi hapa, si ametuma mambo ya mafuta, amekuja kuweka hiyo kathatiki tu. Gikaro giki kireki kuruguria mbasi njeru ya ngwataniro iji ya Meru, iria bagwita Meru Pwani Welfare Association, APWA, na aria atongeria baba barothire ciringi milioni 1,300,000 cia kuria irandu ria ngari iji. Hii 300,000 nimetumwa na naibu wa rais, Kithure Kindiki, makofi. Mheshimiwa Mpuru ameenda huko State House, unajua elected leaders have a lot of power. Amekuja na hiyo, amekuja naye. Sasa mimi nitaongezea hiyo ya president na deputy nifike 1 million. Mimi nitaongezea mia ngapi? Patron wa ngwataniro iji ya APWA, Eric Gitonga, uria kinya utumiritie kurwira kairi giti kia Nyali Mombasa, na iringirite ndebe na nkuruki kuuria Amiru bau ba mbwa kugwatanira gutikumakania ni bakuma rutere ruriku, kenda kinya kaju kao kaigikanua indi iria bari na mateta kana maromba. Na ndamutharimira giti kia Nyali. Na imbiji Ngai okiri mara no nyambene itu inamia njara baba itu tukuvira baba twa bonka itu. Sisi wa Meru tuachane na tamaa na tuache na wivu, tukue watu wa kusaidiana. Unajua, ukisaidia mwenzako leo, kesho ndiye atakushika mko. Miario iji ni igwati mbaru ni mukariri giti wa Gema gicigone kia Mboa, Geoffrey Kinuthia. Masendumba, Weru TV.